ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. ما لا عين رأت, way pa mata nakakita'. ولا أذن سمعت, damikkiyan wayruun pa taynga nakarungug. ولا خطر على قلب بشر, wayruun misan nakaangan-angan hangsulag jantung dayn ha manga manusiya'. Surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mayta' di' natu' pag-ibug-ibugan? Ha adlaw akhirat in manusiya' bariman, bang sila sumud na, awn walu lawang surga' sin Allah. In surga' sin Allah, in walu lawang ini, in dayn hangsipak lawang, mari pa hangsipak lawang, in hambuuk lawang niya in laggu', biya' unu, كما بين مكة وهجر. كما بين مكة وهجر. Biya' sin laggu' sin Makkah iban sin Hijr. Yadtu in susuran ha adlaw akhirat pa lawm sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dugaing riwayat, أو مكة وبصرة. Hati niya in laggu' dayn hangsipak lawang madtu pa hangsipak lawang, biya' sin Makkah harap madtu pa hula' Basra, yadtu ha Iraq. Hambuuk hadja yadtu lawang, awn walu lawang tiyatakama sin Allahu Ta'ala. Amu ini in surga'. Amu ini in kabayaan suran sin katan bariman. Damikkiyan in surga', لها 100 درجة. Awn siya 100 pangkat yaun ha lawm sin surga'. ما بين الدرجتين كما بين السماء والأرض. In antara' sin hambuuk pangkat madtu pa hambuuk pangkat, biya' sin layu' sin langit iban sin lupa'. Imagine aku, no? Mayta' isab di' imibug in bariman? Sabab amuna ini in hulaan ha adlaw akhirat pagtakamahan. Awn 100 pangkat ha lawm sin surga'. In tiyap-tiyap dayn hambuuk pangkat madtu pa hambuuk pangkat, duun haun biya' sin layu' sin langit iban sin lupa'. Ha adlaw akhirat bang in manusiya' didtu ha lawm sin surga', ubus nila kumawa' sin katan in dawana' jinisan. Dayn naman ha bungang kahuy. Amun bungang kahuy di' magbugtu' in pamunga niya. Amun bungang kahuy di' nila na kalagihan pusuun. قطوفها دانية, laung sin Allah. Bungang kahuy na in madtu kanila sumuuk, magpakaun kanila. Adlaw akhirat, yadtu sila naghula' ha astana' nila ha lawm sin surga'. Yaun ha sawm sin astana' nila nag-aanud in kasapa'-sapaan. Sapa' dayn ha tunub pusukan. Sapa' dayn ha alak. Sapa' dayn ha gatas. Sapa' dayn ha tubig. Amun wayruun na sarayaw-rayaw tubig. Mayta' di' kitaniyu mahaylan? Mayta' di' mahaylan in manusiya' sin biya' ini in kahalan sin surga'? Adlaw akhirat, in dingding, in lantay sin paghulaan sin tau surga', bukun hat dayn ha amu in batu malingkat, sumagawa' dayn ha amu in kumala iban sin mussa in lantay sin bay sin manga tau maghula' ha lawm sin surga'. Pagsud pa lawm sin bay, mag-asngu' in hamut sin lana kasturi, amun paghuhulaan sin manga tau bariman. Surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha adlaw akhirat, gumuwa' sila dayn ha bay nila. Kakitaan nila in kabbun nila. In kakahuy-kahuyan tiyatanum kanila sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kahuy malaggu'. يسير الراكب في ظلها 100 عام. Hambuuk kahuy hitanum sin Allahu Ta'ala ha adlaw akhirat ha tau bariman. Panawun sin tau nangungura in lambung sin kahuy ini 100 tahun di' niya pa malibut. Hadis sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Imagine kunu', bihadtu in datungan sin manusiya' ha adlaw akhirat. Bihadtu in surga' sin Allah. Sumud in manusiya' pa lawm sin surga' sin Allah. Wayruun na malaas. In pangumulan nila katan hibalik duun ha pangumulan ha antara' sin 30 pa 35 tahun. Hambuuk riwayat 37 tahun. Misan kaw malaas na. Bang kaw nakasud surga', hibalik. Biya' kaw sin kaina tagna' in umul mu 37 tahun. Yadtu in surga' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na di' makainu-inu mayta' in manusiya' in katan mabaya' sila tumunay sin pardaakan sin Allah, sabab sin ibug nila sin surga'. Sabab sin baya' nila sumud pa lawm sin surga' sin Allah. Ubus nila maka in katan dirihilan sin Allah. In manga kausugan yaun na in hurul ain, kaasawahan nila. Biyabak sila ha lawm sin kaastana-astanaan nila. Makakaun na sila sin kakaun sin surga'. Makahula' na sila ha hulaan sin surga'. Asubuhun na sila sin Tuhan nila Rabbul Alamin. Awn pa ka laung na kabaan niyu ha adlaw yan? Magsama-sama sumambung in tau surga' laung na, "Ya Rabb, wayruun na kami laung na kabayaan. Katan sin dihil mu kāmu' kasannyangan yari na ha lawm sin surga'. Buwat malaingkan laung na, ya Rabb, hambuuk da kuman in pangayuun namu' kaymu. Amuna laung na in halalun mu kāmu' in rida mu, hāti niya karidaan mu na kami." Di ha ini imiyan na kanila in Tuhan Rabbul Alamin ha manga tau surga'. Laung na ha adlaw ini, hiyalal ku na kaniyu in rida ku. Bima'na, wayruun na manusiya' ha lawm sin surga' karugalan sin Allah. In sila yaun sa ummul ammat na duun ha kasannyangan, karna' kiyaulungan na sila sin Allah.